olduysa senin yüzünden oldu. Osman Bey! Koskoca Ertuğrul Gazioğlu Savcı Bey ahmak oğlu yüzünden öldü. Abiyle yeğeninin mezarları üzerine beynini koyacak mısın Osman Bey? Bir kayıbeyi kolay yetişmez. Bu sebeple yeğenimi geri alacağım. Türklerin geleceğini ellerinden almak için o büyük savaşın vakti geldi. İstişare edildi. Söylenecekler söylendi. Bay Hoca'yı alacağız. Kaleyi vereceğim.